kabsat, iti agtultuloy nga suportayo dito yung YouTube channel ko, Ilocano Melody Official. Diyak ninamnama nga agayat at metken ka, kanig ito'y magigyak agayat tikasken ka. Idim ta magkariinga, iti may nga agsapa, nariing meten to'y puso nga agayat ita sa diyan. Sa bali agustuin, di ka din maikarin, to'y puso itanakit. Awan ka din tinabati, ang kaasing kaniyat, isublim ka din di ayat mo patkam, to'y kitaw ko. Di ka din maikarin, to'y puso itanakin. Awan ka din tinabati, ang kaasim kaniyat, isublim ka din di ayat mo patgam, to'y kitaw ko. Nukumalan mabalik, nukatakong dahi ta puso, tapnong
Sabina, isardeng mo ka din, taga-Asya kagibtur, di pa mabasol nga awan met aramid ko. Iparit nam ka din kanyak, apod mo day kaayat, ipakitam ka din kanyak, agbaliw ka gapuken ayat, taayak ko awan at tagikwa, no dito laing sika, wendyag ko bukod mo tuy ayat ko. Isardeng mong Pinas, day tanalaos na panagwadwab, taawan meka, iti Sabina. Isardeng mo ka din, taga-Asya kagibtur, di pa mabasol nga awan met aramid ko. Iparit nam ka din kanyak, apod mo day kaayat, ipakitam ka din kanyak, agbalong ka gapuken ayat, taayat ko awan at tagikwa, no dito laing sika, wendyag ko bukod mo tuy ayat ko. Iparit nam ka din kanyak, apod mo day taayat, ipakitam ka din kanyak, agbaliw ka gapuken ayat, taayat ko awan at tagikwa, no dito laing sika, wendyag ko bukod mo tuy ayat ko. Wendyag ko bukod mo tuy ayat ko.
ide dayta panagayat mo kasla paraiso di aglaw-law tangadwa gano imulagat ko dagitoy duang nga matak ubang medkaya dayta panagayat mo itilaing tagtagainit dayta pamatag mo taadan sa bali nga ipatpatag mo isurong kaniya no aniyan aramideg tapnon pamatag mo diin kaiden isurong kaniya no aniyan aramide tapnon pamatag mo ket pumudno tapnon pamatag mo ket pumudno nagsumpikan alagipen napalabas igwa nga agayan ayat nang nangruna no kabarbaraan ayan ayat ti tumunggal maysa napalalo akin narayo napuan irot nga arakop mo bang artirik na raksak tigwa ang puso amang pasingket di kinapudno nagsamgitan ti agayat awan dalitay puro ragsak kumaag nga nayo nga di at saraday tuy ayat tangagin kun umlay nagsamgitan ti agayat awan dalitay puro ragsak kumaag nga nayo nga di at saraday tuy ayat tangagin kun umlay nagsampitan alagitan napalabas idwa nga agayan ayat nang nangruna no kabarbaraan ayang ayat ti tumunggal maysa napalalo akin narayo napuan irot nga aragop mo bang artirik na ragsak tigwa ang puso amang pasingkad ti kinapudno nagsamgitan ti agayat awan dalitay puro ragsak kumaag nga nayo nga di at saraday tuy ayat tangagin kun umlay nagsamgitan ti agayat awan dalitay puro ragsak kumaag nga nayo nga di at saraday tuy ayat tangagin kun umlay nagsamgitan ti agayat
kanayon abigat nga makikita ka. Buk mo saan anaurus, di ka pa'y nagkadigos. Kanayon abigat nga nabaltek ka. Agbasing-basing kapay. Ay manong paro, di ka kadagbalbaliw. Kay takadi anak, umanay pagtiyagam. Ay manong agringgan, itanda sa papay. Sayang day taguwapong, kenday tataer mo. Di ka pagaang mo, ken ay aten ka. Gapit arak, abisyong, saan mo nga matlaw. Sayang day to'y riknat, sayang day to'y ayag. Tasik ka pa'y langamin, tay nakariknaan. Kanayon, abigat nga makikita ka. Buk mo saan anaurus, di ka pa'y nagkadigos. Kanayon, abigat nga nabaratek ka. Agbasing-basing kapay. Ay manong baro, di ka kadagbalbaliw. Kay takadi arak, umanay pagtiyagam. Ay manong agringkan, itanda sa papay. Sayang day taguwapong, kenday tataer mo. Ay manong baro, di ka kadagbalbaliw. Day takadi anak, umanay pagtiyagam. Ay manong agringkan, itanda sa papay. Sayang day taguwapong, kenday tataer mo. Sayang day taguwapong, kenday tataer mo. Sikat na niyag jay bulan, mang silaw na sipnget adana. Sikat na niyag mang patured, tapnon sipnget sarangtek. Sikat na niyag jay init, mang para ken lawag. Tay di inaldaw, ket banbantayan na. Sikat na niyag to'y biyag ko, magpatibiyag to'y palunod ko. Magsanangin, kadagitiyado, asumubay ang problema. Kasapulan na kato'y ayat, pamating mo ang nagkaruama. Tangamin mo, awan ka, ket saan akong nagbiyak. Sikat na niyag jay bulan, mang silaw na sipnget adana. Sikat na niyag mang patured, tapnon sipnget sarangtek. Sikat na niyag jay init, mang para ken lawag. Tay di inaldaw, ket banbantayan na. Sikat na niyag to'y biyag ko, magpatibiyag to'y panunod ko. Magsarangin,
Saan ka din di na panawagan, di na iwawa, di na baybayan nga agipto na palalo ang kawan. Tana irwama nga adakalan na saan di na panawan, kaasya na kadin dawan ko pagdan supapakan kanto ayat nagkapuputmuan awan to't pagpaboyan lain kanto una awan to't pagpaboyan ilalain kanto una. Nasamit ni ayat parag sakin na nagiti agayan ayat may sanga sagot ti Diyos kadagiti tua para swa dayta dumuda iti tumunggal maysa ket saan tupulos amaga dadan di karini ayat ket saan tupulos nga agmali din tupulos nga mawaswas kadagiti dua para swa ket tungpal biag dayta karing-karing nga ikutan dagiti agayan ayat aywen ayat mo manik na deka ket anyan aragsak dayta saguday mo ket nakakaskas daaw aywen biru-biruken daka sapsap mule daka ayan mo kadi sumambay ka kada kami nga para swa. Nasamit ni ayat parag sakin na nagiti agayan ayat may sanga sagot ti Diyos kadagiti tua para swa dayta dumuda iti tumunggal maysa ket saan tupulos amagatadan ayat mo manik na daka ket anyan aragsak
Gapu kinarigat ketin ka umadayo tapno mang teged para iti pamilya pumanam ka iti nakaiya na kang adaga gapu ti ambisyon ngarong mang ay gapu ti adayo alugar ket matultulungan ti pagilian tayo dulyar ket sumangpet papat nangeng ti iri dayta sakripisyong di magatadan si kaket banwan ti baru panawen agtamet kami ken ka iti kinatured mo sadyay adayo alugar ingka makisangal tapno nagpalaygi iti panagbiag adayo alugar ket matultulungan ti pagilian tayo tulyar ket sumangpet papat nangem ti iri dayta sakripisyo di magatadan si kaket banwan ti baru panawen agtamet kami ken ka iti kinatured mo sadyay adayo alugar ingka makisangan tapno nagpalaygi iti panagbiag si kaket banwan ti baru panawen agtamet kami ken ka iti kinatured mo sadyay adayo alugar ingka makisangal tapno nagpalaygi iti panagbiag tapno nagpalaygi iti panagbiag apay nga ta ngagsusungani ti prinsipyo dagiti Pilipino ket nagbalin gamit sa ti susik ket riribuk ina pinarnuay apay nga kasto nagpalingan nga adun adara naiparukbo kaanun ko nga agpatingga tiriribok dito'y pagilian
susungani ti prinsipyo dagiti Pilipino ket nagpaling ngamit sa ti susik ket riribo inna pinaranway apay nga kastoy nagbalingan na
uyugak sikalatan unang kaniyak no agpas pasug nudak di nagpay ay wen no ada problema apay di mo pay ket kunan ngem no makitam ni kayen ko nasam itet da isembo iti nadamang kulahin adwa kayo met gayamen kani kayen ko anak talukak di isu ang problema siyak man inpagan ngaliputan dak atwa kanat talekak di kasta unay ngem na perdi met lang kapukat na kayo uyugak sikalatan unang kaniyak no agpas pasug nudak di nagpay ay wen no ada problema apay di mo pay ket kunan ngem no makitam ni kayen ko nasam ite ta isem mo adwa kayo met gayamen kini kayen ko anak talukak di isu ang problema siyak man ipagan ngaliputan dak atwa anak talekak di kasta unay ngem na perdi met lang kapukat na kayo ngem na perdi met lang kapukat na kayo. Ti pagpapanunukan kamadlaw kung saan na siya kadat kaunggan ipudnong man ngarut linaon kay tapusong tapalupusan kanong gusto mapangkin kuana pagpili ka siya katiwen no iso pinapatpate kasapulang itabiag mo siya kadia kabinulik mo idiriga when no isu anang amumlat na biita panawen panunutek ngaruta na sayaan iti nasken deng na apilien tapnon awan to ti pagpapawian siya sinugadi siya when mo iso siya kadiwen no iso pinapatpatek akasapulang itabiag mo siya kadia kabin